こんにちは、うなさるです。今日はニュージャージートランジットに乗ってみたいと思います。私が選んだのはここ、パークリッジ駅です。お腹が空いてきたので、ここでランチを取りたいと思います。If we tried it, we can make it. But don't we ever just take some chances and stop your thinking and start your living. Get your shoes on, we're going dancing.